Suara aneh di malam hari? Mungkin ini jawabannya. Dengar suara aneh tengah malam? Ini artinya ketok-ketok pintu, tapi nggak ada orang. Langkah kaki di lantai atas, padahal semua di bawah. Jangan abaikan. Suara ketukan ketok-ketok-ketok. Ini cara makhluk halus minta izin masuk. Jangan bilang masuk atau buka pintu tanpa cek dulu. Kamu bisa ngasih izin tanpa sadar. Langkah kaki. Dengar orang jalan padahal semua tidur, itu penunggu rumah lagi aktif. Biasanya muncul jam 12 malam sampai subuh. Bisikan nama kamu paling creepy. Dengar ada yang manggil nama dengan suara familiar, jangan jawab dulu. Hantu sering meniru suara orang terdekat. Kalau kamu jawab, dia tahu kamu bisa dengar dia. Tangisan anak kecil, dengar anak nangis tengah malam, jangan keluar nyari. Ini jebakan wewe gombel atau hantu penasaran buat pancing kamu keluar rumah. Cara beda ayen, suara gaib biasanya muncul jam yang sama 12 malam, 3 pagi, bikin bulu kuduk merinding, hewan peliharaan jadi gelisah. Yang harus dilakukan, tetap tenang, baca doa, nyalakan lampu, jangan keluar cek sendirian, jangan jawab panggilan, jangan buka pintu sembarangan. Ingat kalau suara aneh berulang terus di jam yang sama. Itu bukan kebetulan. Retreat Claude can make mistakes. Please double check responses.